Ok. Bon nochi un bia mas. Ok, nos t'ei pa invitá bo e nochi un bia mas. Ban alabá esun ku meresé tur, tur honor i gloria. E kantikanan ku nos ta ban entoná awe nochi ta kantikanan konosí. Kantikanan ku tin di aber ku henter seminario di orashon aki. E ta bai imprentá den abo i ami su kurason ku orashon ta nesesario, orashon ta importante, orashon ta urgente, foral den nos tempu aki. Kuantu di nos ta kere esaki bèrdad, ne wak? Aleluya! No sinta skucha nos, ban kanta ku nos, bon? E ta un pòtpuri, un medley di diferente di e kantikanan di orashon. Nos ta kuminsá ku ta e ora di ora, ora di orashon. Ta e ora di orashon, kon bendito e ta, ora nos reuní, nos Dios adorá. Si nos aserk'é ku fe, mi ruman, nos ta haña protekshon. Oh, ki pas nos ta haña i ki grandi bendishon! Ora di bendishon, ora di orashon, oh, ki pas nos ta haña, oh, Nos ta sinti e dushi ora di orashon. E dushi ora di orashon ta yama tur mi atenshon. Na Dios su trono altísimo. Trono altísimo. I su bondat grandísimo. Na oranan di lágrima hopi bia. Na oranan di lágrima. Dje tentador. Oh, ami ku bo ta skapa. Di Tata mi ta ya pordon pa medio di. Ok, mi tin mester di orashon, sa ku bo tambe. Mi tin mester di orashon. Pakiko? Sin dje nos no por pasa dor di bida. Pa mi por keda semper fiel i bon i pa Hesus sigui biba. Kante pa mi tende. Mi ke pa bo resa pa mi. Manera un ora ki resa mi ruman. Salba mi alma perdí i pa bo pidi Dios pa mi. E koro un bia mas. Mi ke pa bo resa pa mi. Mi ke pa bo resa pa mi. Ban bisa e otro. Mi ke pa bo resa pa mi. Wak otro. Pa salba mi alma perdí i pa bo pidi Dios pa mi. Mi ke pa bo resa Tin pa un mi. Salvador biba den gloria. Mi tin un Salvador biba den gloria. E ta cariñoso p'esei mi stim'é. Awor aki tambe ta wak. Riba mi den su gracia. Para mi porta, o Salvador tambe. Bira. Pa bo mi ta reza, pa bo mi ta reza, pa bo mi ta reza. E coro. Ta reza pa bo, pa bo mi ta reza, pa bo mi ta reza, pa bo mi ta reza, mi ta reza pa bo. Mi ruman no laga keda na un kantika. Nos tin ku siña resa mas pa otro, na loke papia di otro, papia. papia riba otro òf asta papia ku otro. Ban promesé ku e Kreador di shelu i tera. Kere mi, ora bo hasi e kos ei, dushi dushi e relashon ei ta. Kuantu di nos ta kere ku sin e Spiritu Santu ta nada nos ta? Aleluya, rumannan, a yega e ora mas ku nunka pa ami ku bo i henter e tim aki yama riba e poder di e Spiritu Santu. Sabi ku sin e Spiritu Santu nada no ta bai bon. Pasobra e ta ei pa guia nos den ki bisa nos kiko ta piká, huisio i hustisia. Dios ta ei pa hasi ami ku bo konsiente di mas kuantu nos mester di Dios. Bon, ban kant'é bisa ku e ta akinan. Bon. Tin un unshon presente den santuario. Oh, mi ruman, tin un kietut kaminda Hesus ta. Den e atmosfera mi entrega bo karganan na Cristo pasobra su presencia ta akinan. Si ban p'e koro nomás, e ta akinan. E ta kina. Si bo ta kere kante. E ta kina. Pa kibra yugonan. Pa kibra yugo. I kita tur bo. I kita tur bo karga. E ta kina. E ta kina pa salba esnan ku no tin niun speransa. Bin entrega bo karganan na Cristo pasobra su presencia ta kina. Laga nos kere esaki i keda den su presencia e nochi. Danki. Rumannan stimá, awe nochi nos ta bin ku un alegria inmenso pa yama boso bon biní. Na e seminario aki cual ta di oracion. Awe nos ta reuni cu un proposito profundo pa cana hunto, pa uni nos bosnan y pa lanta un solo bos. Den e mundo aki tin asina tanto cos cu ta dividi nos, pero oracion tin e poder pa trece nos hunto. Un ta berdad rumannan? Pa kòrda nos ku nos ta un famia guiá pa fe, speransa i amor. Bou di e lema Uní den orashon nos lo bai, nos ta habri e espasio aki pa fortalesé nos spiritu, pa sostené otro i pa renobá nos konfiansa den e promesa divino ku ta kompañá nos. Ku kada palabra, kada silensio i kada gesto kompartí awe ta un simia di union ku ta sigui krese den nos bida i den nos komunidatnan. Danki pa ta aki, pa trese boso kurason habrí i pa join nos riba e bunita biahe di orashon aki. Ku e enkuentro aki ta un tempu bendishon, ku ta un tempu di bendishon, konsuelo i. Renovacion pa un y tur. Bon bini! Bon nochi rumannan. Felis anochi. Den e momentonan aki nos ta bai un ratu kortiku den e sekshon di orashon. I e tópiko ta Orashon Kreativo. Rumannan un pregunta mi tin chikitu. Ken ta kere ku nos tin un Dios laf? Nos tin un Dios laf? Ken ta kere ku nos tin un Dios kreativo? Sí, tur hende bisa man, ok, nan un idea. Kiko bo ta mira ku bo ta bisa, e e, ta sibi un Dios kreativo. Ken ke bisa mi? Ablief? Regenboog. Ke mas? Ablief? Flor. Ken mas? Hende. Na un mas, na un mas. Ablief? Bo mes? Sí, hende. Dios mi sa ku e kasi tur hendenan ku mi kier a bisa. Ok, rumannan, nos ta sirbi un Dios kreativo. Ok, bo sa bisa nan kaba, pero mi ta bai menshoná nan. E kreatividat di Dios. Ken a yega mira para bèrdè bèrdè so òf blou blou so, hel hel so? Nos niun. Nos ta mira paranan diferente koló, kada un para diferente webu, kada un ku nan pia, kada un ta bula un manera, niun no ta meskos. Nos ta sigui hende. Danki Dios tur hende no ta manera ami. Por ta, lo ta tin dekorashon asina ke mi gusta dekorá. Ta pasobra kada hende diferente, e kreatividat di Dios, nos kada un ta diferente. Bo bai Afrika, nan bo ta koló skur manera mi, pero nan ta diferente, tòg? Danki na Señor. Un mas, ken a mira palu bèrdè bèrdè so, òf men palu para mesun kaminda, òf tur blachi mesun kos? No. Danki Dios no tin flor kòrá so. So mi gusta flor kòrá. Ki kolor flor mas nos gusta? Hel. Ki kolor flor mas? Ros, blanku. Dus tin diferente kolor flor, diferente palu. Rumannan, a ni e blachinan no ta mesun kos riba e mesun palu. Tin un grandi, un chikí, un mediano. Tremendo nos Dios ta. I un hende a bisa, e kos ku mas mi gusta ta e regenboog. Kiko e regenboog ta mará na dje? E promesanan di Dios. Ruman, kada be ku e regenboog e sali, promé kos ku mi ta bisa, Danki Dios e regenboog ta bèrdè bèrdè so. Danki Dios tin ros aden, pasobra abo gusta ros, right? Tin lila aden, pasobra esun gusta lila. Tin berde aden, pasobra esun gusta berde. Nos tur por bisa, nos tin un Dios ku yená ku promesa pa nos. I te awe nos ta mira e promesa kumpli. Pasobra mundu no a wòrdu destruí ku awa, right? Ok, asina nos tambe mester hasi ku nos bidanan di orashon. No ta tene amen. Asina nos tambe mester hasi ku nos bida di orashon. Mi a lanta, mira mi wela òf na misa, unda ku bo bai, nan ta resa, sea nan na kabes di kama òf na rudia. Pero rumannan, mas nos krese den Kristu, nos ta mira ku Dios ta kreativo. Anto tin diferente maneranan pa hasi orashon. Pero, p'esei awe, un ratu chikí, nos ta ban focus riba e maneranan creativo pa nos hasi oracion. Mi sa. ku nos tur ta drùk, nos tur tin trabou, pero ruman, un bia pa siman òf un bia pa luna ta bon pa nos hasi oportunidat aki pa ta kreativo halando mas serka di Dios pa medio di nos orashonnan. No mes tin palabra korekto pa papia ku Dios. No mes tin palabra grandi pa ekspresá na Dios. Ruman, e palabra di mas simpel, e palabra di mas chikitu, bisa Señor ken bo ta, ki bo mester, Señor yuda mi, i Señor mi tambe mi no a komprondé na diferente formanan. Awe mi ta bira bo kuater maneranan kreativo ku bo por hasi ku pa ku Dios. Unu, nos tur ta kana, mi sa, pero esaki ta un otro un kaminata, un kaminata di orashon, kana hasiendo orashon, kana slow, Papia ku Dios. Ora bo ta hala rosea, Señor danki. Ora bo ta hala rosea afó, Señor yuda mi. E ta un kaminata apart fe ora ku bo ta kana hasi ehersisio. Dos, orashon huzando bela. Mi sa ku tin diferente negoshonan awor aki ruman tin tur tipo di sticker. Bo ta kumpra un bela i e bela aki ta spesifiká pa abo ku e momento spesifik abo ku Dios. I e sende bela aki, e vlam, ta representá e intenshon i petishon ku bo tin na ku Señor. Mi sa ku nos no ta resa, pero tin dia bo ta un sende bo bela bisa, Señor, ata e bela aki. Sorry. Tres. Hasi orashon pafó di bo porta. Nos tur ta e pafó, nos tur ta ku e bientu. Sorry rumannan, mi garganta pega. Es un tiki awa. Sorry rumannan, nos stay back. Ok, bo ta ku e bientu, ora bo ta hala e bientu, hala rosea, e ta bira un petishon, Señor, tuma mi prekoushonnan. Mi tin un preokupashon aki, Señor, yuda mi kuné. Ora ku e bientu ta bai, bo ta hiba bo petishonnan, Señor. Señor, ata mi petishonnan bai kuné. Na kas mi tin un web, ora mi tin preokupashon, mi ta sinta riba e web di mi yunan. Mi ta waya pafó, web pafó, i bo ta bisa, Señor, ami ku bo un momento. Bo ta wak strea, bo ta wak luna i bo ta papia ku Dios. Rumannan, e ta un momento apart fe ora bo ta djis sinta hasi orashon. I lastu, orashon di obheto. Bo tin piedra, bo tin blachi, bo tin potrèt di un hende. E piedra, e por representá e forsa, e fortalesa ku mester den Señor. E blachi ta representá e palunan ku ta kada un blachi ta diferente. Nos kada un ta pasa diferente problemanan den bida. Señor, e blachi chikit aki ta un problema chikí. E blachi grandi aki, Señor, e problema aki ta grandi, ta bo tin ku solushon'é. Esun a bira bieu. Señor, mi edat ta yegando, yuda mi. Rumannan, bo bo ku e blachi hasi de todo kuné komo un presentashon na Señor. I un potrèt? Ki bo ta hasi kuné? Bo ta resa pa un hende ku bo tin na bo kurason. Rumannan, tin diferente manera pa papia ku Señor. Ma na bo kuater, por ta abo tin otro, por ta abo tin algu pa kompartí ku un hende awe nochi. Nos tabata den grupo di tres i bo ta djis bisa e hende, Bo sa, ami a hasi tal i el a yuda mi. Un minüt pa nos bai resa den grupo di tres i pidi Señor yuda nos pa nos bida di orashon no bira un bida di djis rudia laf na kas, pero un bida ku mi ta entregá tur kos i hasi algu kreativo n'e Dios kreativo ku nos ta sirbi. Nos tin un minüt pa nos hasi orashon huntu den gruponan di tres. Ora kaba mi ta hasi orashon. Nos ta lanta para, nos hasi orashon. Nos Señor Dios, nos Dios di kreatividat, nos Dios ku a laga nos sa ken e realmente bo ta i danki p'esei, Señor. Pordoná nos, nos Tata, nos pikánan. Laba nos i limpia nos, pa nos por ta limpi bo dilanti. Tata, Satanas ta trahando duru pa stroba kada detayes ku bo ta presentá awe den e programa. I nos keda pidi bo, Señor, tuma kòntròl di e tres anochinan aki di orashon, pasobra, Señor, orashon tin poder. Awe Satanas ke laga sa ku e ke manda, pero Señor, danki na abo ku bo ta laga sa promé ku bo ta ku nos meimei di e tormentanan ku ta presentando, Señor. Pero nos ta konfia, nos ta kere, nos ta manten nos fe ku tur kos lo obra pa bon pa esnan ku stima Señor. O Señor, yuda kada un di nos pa nos por entregá nos bidanan den bo man I laga nos tin un bidanan di orashon kargá ku kreatividat, o Señor, pasobra tin diferente maneranan pa nos por aserká Bo i tin konekshon ku nos Tata den shelu. Ta p'esei danki pa kada detayesnan chikitu aki i kada oportunidat, Señor, i asina nos por krese den Kristu Hesus, pa al final, o Señor, nos kada un por gana e korona di bida ku tin wardá pa nos. Sigui ku e programa i sigui ku e hermana ku tin e programa tambe. Den dushi nòmber Kristu Hesus. Keda para, keda para, por favor. Keda para. Den momentunan aki nos ta ban kanta e kantika tema ku a wòrdu kanta lastu di un manera selestial. E kantika tema aki ta bai hasi ami ku bo konsiente, eigenlijk e mester hasi e kaba, pero awenochi un bia mas. Durante e tres dianan aki, orashon ta un dje kosnan di mas poderoso ku Dios a krea pa mi ku bo. Sin orashon e kristian no por make it. Enton nos ta ban pidi Señor manda su yobida, manda awaseru riba mi ku bo, pasobra sin dje nos no por hasi nada bon. Pues nos ta ban kanta e nochi, bo ta djis kòrd'é un bei, kant'é ku nos, sikiera n'e koro, kaminda ta keda ripití, manda awaseru, manda awaseru. Bon, anto, miéntras nos ta kanta, hasi orashon kantando. Nos ta den sekura, o Dios. Nos ta den sekura, Dios, i nos ke wòrdu liberá, o Dios bin toka nos awor. Dikon? Nos tin mester un toke di bo. O Dios, nos ke skucha bo awenochi. Nos ke skucha bo bos. Nos ta habri nos kurason. O Dios, nos pui bo toka nos. Nos tin mester un toke di bo. Ban bis'é. Manda awaseru, manda awaseru. esaki. Pasobra niun otro Dios no por. Oh Dios bin toca nos awor. Nos tin mester un toke di bo. Rumannan tur, bon nochi. Bon nochi. Mi tin un biografia pa lesa aki nanan, pero mi no ta bay les'é awe. Dikon? Pasobra m'a ripará ku nos tur konosé persona. Mi ta wara e biografia aki pa Sabat. Ke men Sabat tur hende mester bin pa nan sa ta di ken mi ta papia. Pero e persona aki e ta oriundo di e archipiélago kolombiano mas konosí komo San Andrés, Providencia i Santa Catalina. E tin un lisensiatura den Sensia di Kondukta, Komportashon, un maestria den Kapellania di Universidat di Loma Linda i otro den Divinidatnan di Universidat di Andrews. Nos ta keda te nan, bin mañan, bin sabat, bo ta sa mas kos di dje. Bon, na e momentunan aki mi kier a introdusí nos ruman Martha. Ami ta sumamente kontentu ku e ta ei. Hermana, Dios bendishoná bo. E mic ta di bo. E tempu tambe ta di bo. Danki. Pa bin bek Kòrsou ta pa yega kas. Mi ta kontentu di mira rumannan. Anto mi ta yama Dios danki pa e privilegio di por ta akinan ku boso. E Pastor Duffy sta akinan y mi ta kere cu rumannan lo kier cumind'é, Pastor, ba yega cas tambe. Mi ta yama danki na hermana Claudette y e administracion di e conferencia cu a haci posibel pa nos por ta akinana. Nos a comensa nos biahe awe mainta tempran. Nos a yega awe tardi. Un tiki cansá pero contento di por ta akinan. Tin un yamado urgente riba cada un di nos. E ta un yamado pa oracion. Paso oracion ta e motor cu ta hiba dilanti e evangelio. Y segun nos ta papia e de over e weekend aki, mi ta pidi Señor cu loke nos lo papia no keda solamente den palabra, sino cu nos tur lo sinti e poder di e Spiritu Santo ta trahando den nos pa hiba evangelio dilanti. Prome cu mi sigui mi sa cu tin algun personanan akinan cu a haci nan esfuerso maximo cu por a yega awe nochi. Mi ta pidi Señor cu su poder por ta riba cada un di boso. No drumi, ok? No bay drumi. Ya cu e tempo a avansa un tiki, e den weekend aki nos lo papia un tiki loke rumannan sa caba. Nos a bay haci manera un refresher di E ministerio di oracion. Nos a bay wak e obhetivo di e ministerio y tambe nos lo papia un tiki di con nos por haci mihor uso di e tecnologia y mi ta bay comparti un tiki di loke nos ta haciendo na Merca y con e evangelio ta wordo avansa a traves di e tecnologia. Tambe nos lo papia un tiki awe nochi over de kiko ta un guerrero di oracion. Nos ta tende e hopi e palabra guerrero di oracion y mi ta corda ora nos tabata akinana e ultimo campaña cu nos tabata tin na Rooseveltweg mi no ta cu Pastor Morgan. Bosan ta corda? Anto un hermana a acerca mi y el a bisa mi. E motibo pa cual mi ta bin no ta pa scucha e pastor. Mi ta bini paso mi gusta mira tur e hendenan bisti di blanco ta cana rond di e tent y nan ta haci oracion. Esey ta e impresion cu a keda riba e hermana y p'esey tur anochi e tabata bini sin falta y el a cuminsa trece su bisiñanan. Anto mi ta conta esey pa rumannan Komprondé ku tur kos ku nos ta hasi ora nos yega na e tereno santu aki, e ta impaktá e bida di algun persona. Laga nos anto hasi un palabra di orashon i nos ta dentra den e promé presentashon di e wikènt aki. Nos Tata, Nos agradecido na Bo pa Bo presencia akinan cu nos awe nochi. Pasobra nos ta bini riba Bo promesa cu ora nos reuni den Bo nomber abo lo tei. Señor danki. Mi ta pidi cu e mensahenan cu Bo a impresiona riba mi curason, cu Bo Spiritu Santo, Señor, por ta esun cu papia atrabes di mi. Atrabes di e eco di mi voz, laga e voz di Jesus por wordo scucha. Den su nomber mi ta pidi. Amen. Rumannan, ora nos reuni den nomber di Señor, jen di cos ta pasa. Mi ta trata di pasa akinan un tiki paso e luz ta molestiando mi wowo. Anto mi no sa si e camaranan nan por sigui haci nan trabou cu ami para akinan. Ok. E awe tardi nos tabata un tiki purá purá, anto ora mi bai bisti mi shimis, e zipper a bai rups. Anto mi di, oh Satanas, mi tin, mi bisa, mi a manda un text bita, bisa hermana, anto mi ta bisa mi kasá, a te i el a kuminsá traha, pero e no ta bai gana. Pasobra mi tin mi, mi Mi pantsuit pa mi por bisti paso djasabra anochi nos ta bai sali un rato anto mi di mi por bistié. Anto mi bisti mi paña. Ma yega akinan lenga afó. Hermana Claudette, mi no por haña mi bril. Hermana, mi no por mira, pero m'a habri mi tas anto m'a haña esun pa mira serka, esun ku mi ta usa pa lesa. Anto mi di, hermana, mi ta den un problema pasobra mi no por mira. Anto m'a keda, anto mi so a keda den kamber, anto mi di, Señor, laga esun ku ta stroba mi awor aki komprondé ku e ta bensí i ku ta abo ta na kontrol. Asina ki m'a bisa, m'a bai bolbe habri e tas, anto mi tin otro tas Inca den esun grandi anto ora m'a habrié, mi bril tabata i denan. Alabá Dios ku mi rumannan. Dios ta ku nos. Nos no mester teme. Anto hermana Claudette a bisa mi despues ku m'a kont'ele, e di ku mi bo tabata mucho purá. Pero laga nos dentra den e presentacion di awe nochi. E poder di oracion. Cuanto di boso ta kere ku oracion tin poder? Amen. Pero kon nos ta usa e poder di orashon? Kon nos ta us'el? Kiko ta orashon? Den nos komo pueblo adventista, nos ta repetí loke Hermana White a bisa. Hermana White ta bisa ku orashon ta kiko? Nos tur sabie, òf mi ta hasiendo un mi ta asumí di un forma robes. E ta bisa ku orashon ta e akto di habri e kurason na Dios manera na un amigu. Anto orashon, ami a skibi, ta un komunikashon abierto i kiko? I sinsero ku Dios. Orashon tambe ta un enkuentro di loke di lo humano ku lo divino. Pasobra ora nos ta hasi orashon, nos ta dentra den e áreanan kiko? Sigui ku mi pa nos no drumi. Den e áreanan selestial. Nos ta dentra den área selestial. I ora lo humano toka lo divino, nunka Lo humano lo ta mesun kos. Ke men di kada bes ku nos hinka rudia os nos ta para den un lugar pa nos hasi orashon, Señor a bisa, danki, Señor a bisa ku ora nos busk'Ele nos lo kiko? Nos lo hañ'ele, i esun ku bini serka dje, e lo hasi kiko? E lo bini serka dje. E lo hala serka dje. Esei ta e teologia di orashon. I loke Dios ta primití, e ta kumpli. Anto ora nos hasi orashon, nos ta wòrdu elevá na Dios. Mi ta kere e e e roof aki ta bai bula. Tur hende ta bai bisa amen! Aleluya! Pasobra ora nos resa, nos ta dentra den presensia di Señor. I e ta baha pa ta dentra den komunion ku nos. Laga nos sigui pa nos por kubri loke no tin pa awe nochi. Kika kiko ta orashon? Number tres, resa ku mi. Orashon ta ofresé nos ekspreshon di amor pa Dios i nos ta risibí su amor pa nos. Nos ta bisa komo David, Señor, mi ta stima bo. I Señor ta deklará den Jeremias ku ku un amor eterno El a stima nos. No ta Rocío Dúrcal, el a muri bai kaba. Pero Hesus ta eterno. Dios ta eterno. Ningun hende ku konosé Dios mester sufri di low self esteem. Pasobra e Kreador di e universo a bisa ami, Marta, mi ta stima bo ku un amor eterno. Ke men di, e amor di Dios pa nos no ta kaba. E no ta kaba. Anto, bosan ta mira ke du, ki, kuan dushi orashon ta? Kiko ta orashon? Number kuater, orashon ta grasia di Dios manifestá ku antisipashon. Ke men di nos ta yega serka dje i nos ta hasi, mi no kier bisa tanto nos petishon paso algun di nos ta konosé orashon komo un, nos ta mira Dios manera un Santa Claus. Nos ta dun'é nos lista di petishonnan. Sierto? Pero ora nos yega i nos papia ku Señor i nos ta bis'El kiko nos tin mester, ya nos tin e garantia de ku E lo yuda nos i duna nos. Tin, nos mester tene kuidou ku esei. Paso tin bia, Hermana White ta bisa ku ora nos resa, I nos ta pidi i nos ta kere ku Dios ta bai kontestá nos di e mes un manera ku nos a pidi, nos ta pretensioso pasobra Dios sa kiko ta mihó pa nos. Ke men di ora nos bisa un kos, nos ta pidi algo, nos no ta hañ'é, nos no mester bisa Señor no ta atento, ku Señor no ta skucha. E ta skucha, pero E ta Dios i E ta mira e prinsipio desde e final desde e prinsipio. Ya m'a mira nan ta mi kasá ta kontrolando mi tempu. Danki pastor. Kiko orashon ta? Orashon ta goso i bendishon. Aki nan nos ta mira un poko e sikologia di orashon. Hende ku ta resa, Hende ku ta bai den áreanan selestial, ku ta den komunion ku Señor, lo no sufri di tenshon haltu. Lo no sinti ku e ta su so den mundu. I nos por sigui einan ku e sikologia di orashon. Number seis, kiko ta orashon? Orashon ta pa alabá i adorá Dios. Aleluya! Laga nos sigui. Anto ora ei, Ku e definishonnan ei nos ta bai mira mas nifikashon di orashon. Orashon ta wòrdu deskribí komo esensia, un holó dushi pa Dios. Revelashon sinku ocho ta bisa ku e bintikuater ansianonan ta pará dilanti di Dios, sierto? Esnan, esnan, nos tur mester sa esei? Yes. Here? Ok, good. Anto, I get back my thoughts. E ansianonan, e binticuater ansianonan, nan ta dilanti di Señor i nan tin siensia, i esei ta bisa esensia, i esei ta e orashonnan. Les'é den bo Beibel, saka bo Beibel, les'é. Anto e ta bisa, esei ta e orashonnan di e santunan. Number dos, mas masha bèrsnan di Beibel, lesa ku mi, ta pidi pa Dios kiko? Tende nos orashon. Mi gusta Salmo 5:3. Mi tabata kant'é ku un di mi kompañeronan di orashon. Anto e un kantika ku ta bisa, Oh Dios, de mañana me levantaré y ante ti oraré. Ja, anto einan e tin hopi hopi versíkulonan di Beibel ku ta papia over di kon Dios ta skucha nos orashon. Number algun orashonnan ta pa arepentimentu, esun ku mi mas gusta ta di David, kaminda ora el a bin realisá su pekaminosidad kon el a faya dilanti di Señor, el a den e salmo aki, el a mustra arepentimentu. Number 4, tin bia mester hasi orashon ku ayuno. Esei nos sa. Otro bia, number 5, un tradishon hebreo, tabata kiko, sigui mi. Pone paña i kiko, shinishi i bisti paña bieu. I esaki ta signifiká kiko, e ta signifiká kiko. Un spiritu di humildat. Esakinan ta kustumber, ok? Number 6. Orashon mester ta ofresé pa esnan ku ta malu òf Ok, esei ta un repetishon. Laga mi bisa di kon m'a skibi e palabra mas komun. Mi tabata papia ku hermana Claudette i trasnan di algun di e kosnan ku e weekend aki nos lo ta papiando. I mi a bis'é ku un kos ku m'a opservá den e tantísimo grupo di orashon ku awor aki a bira mas popular i sobre todo via e plataformanan digital, anto tur den tur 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 absolutamente tur e enkuentronan di orashon, ora nan bisa pa nos glorifiká Dios, pa nos duna un rapport di un kos ku Dios a hasi pa nos, masha poko tin. Pero una bes nan bisa, petishon di orashon. Ami ke pa bo resa pa mi salú. Ami ke pa bo resa pa tal hende ku ta malu den hospital. I el a bira manera e parti sentral di nos orashon. No tin nada malu, pasó Santiago ta siña nos ku ora hende ta malu, nos mester kiko. Bai serka nan i nos mester ungi nan i nos mester resa pa nan. Don't get me wrong. Loke mi ta bisando ta ku e, e parti di orashon aki a bira esun di mas komun. Elena G. de White ta bisa ku orashon ta ehersisio mas kiko. Mas kiko? Mas santu di e alma. No solamente Elena G. de White a skibi henter bukinan over di orashon. Nos tin otro otro pastornan, hendenan ku a komprondé e siensia ku tin den orashon. I e famoso D.L. Moody a bisa, Esnan ku a laga e impreshon di mas profundo riba e tera maldishoná pa piká, a bira hòmbernan i muhénan di orashon. Bo lo haña ku orashon a bira e poder grandi ku a ku a move no solamente Dios, sino tambe hende. Nos ta sinta papia i bisa wak kon e mundu ta. Nos ta wak e kondishon sosial. I nos ta trata di buska tur solushon. I tin bia nos ta lubidá ku orashon tin e poder pasobra ta Dios a traves di su Spiritu Santu ta traha riba kurason di hende pa nan aseptá a Jesucristo komo su Salbador personal. Mi deseo ta pa nos por sinti e yamado urgente ku tin. Elena White ta sigui bisa, e idea ku orashon no ta esensial ta un di e dispositivonan mas eksitoso di Satanas pa destruí kiko? Almanan. Orashon ta komunion ku Dios, e fuente di sabiduria, e fuente di forsa, pas i felisidat. Elena G. de White a deskribí kuantu tempu atras e sikologia di orashon. I nos ta sigui. E ta bisa den Mensahe pa Jóvenes, Orashon no ta pa trese kambio den Dios. E ta pa trese nos den kiko? Den armonia ku Dios. E no ta tuma e lugar di e deber. Orashon ku nos ofresé tur ora i ku ferbor nunka lo wòrdu aseptá pa Dios na lugar di nos diesmo. Orashon ta ki lo lo a hasi kiko? Lo no paga nos deuda ku Dios. Ke men di orashon no mester wòrdu usá komo un instrument pa trata di kambia Dios. Anto, pakiko hasi orashon? Why should we pray? Hesus a siña nos resa den e orashon Nos Tata. E Beibel ta manda nos pa ta den un estado kontinuo di orashon. Resa kontinuamente ta den un estado konstant di orashon. Ora algun hende ta kere ku orashon no ta e no ta válido si nos no ta di rudia. Pero orashon ta un aktitut. Nos ta rudiá pa mustra rispèt na Dios. Pero Dios no ta spera pa nos ta den nos rudia bintikuater ora. Pero mi por ta den mi auto i mi por ta hasiendo orashon. Mi por ta den wc i mi por ta hasiendo orashon. Mi por ta den kushina i mi por hasi orashon. Den kualkier lugar, paso Señor a primiti ku E ta ku nos. Anto si orashon ta pa komuniká ku Dios i pa ta den komunion ku Dios, anto mi por ta den orashon i komunion i kombersashon kuné tur ora. No ta esei un kos maravioso? Pero e kos ta ku nos ta asina okupá ku tur e kosnan ku ta pasa rondó di nos, ku tin bia nos mentenan ta bira hopi nublá. Pero nos mester korda ku Dios ta ku nos i e kier ta den konstante komunion ku nos. Number tres, Pakiko hasi orashon? Ta eksortá nos pa ora, ya, ya, sen no ta ei, pa tur hende, inkluí hende den outoridatnan i reinonan, reinan i hende den poder. Si tin un tempu ku nos mester tuma e versíkulo aki den konsiderashon ora nos ta hasi orashon, ta aworakí. Are you with me? Boso ta kere esei? Tin hopi confusion den e gobiernonan rondó di mundu. Pakiko hasi oracion? E ta duna oportunidad pa confesa nos pica na Dios. Oracion ta duna nos e oportunidad pa alaba Dios cu gratitud i glorifik'é. Oracion ta duna nos e oportunidad pa scucha Dios i tende su voz. Tin bia hende ta bisa mi, Hermana, pero mi no ta, mi no ta tende. Abo ta bisa bo ta tende, cu Dios a bisa bo, pero ami no. Dicon? Di kico cu bo si i ami no? E pregunta ta keda, Ami ta keda para kietu pa skucha Señor su bos? Of mi ta asina purá, Señor, bon dia. Danki pa sperta mi awe. Mi ta mira bo awor. Mi ta bai. Ora anochi yega, Señor, danki, mi ta mucho kansá. Awor aki mi ta drumi. Duna mi un bon anochi. Anto ora mi lanta nos ta papia. Asina bida a bira pa nos. Sí of no? Of ta mi inventá palabranan awe nochi? Señor, bo ta komprondé. Señor, mi tin ku tra bo sa, Señor. Señor, mi tin hopi ku i hasi, Señor. Anto nos ta perde nos poder spiritual. Pero Señor kier bendishoná nos. Pakiko resa o hasi orashon? Orashon ta e mihó manera pa ordená pa ordená di shelu pa logra éksito den konflikto ku piká i desaroyo di karakter kristiano. Dikon akinan e ta papia di e konflikto di piká? Pasobra esei ta e naturalesa ku nos a heredá. I ademas di e konflikto di piká, tin e konflikto di mas grandi ku ta susediendo awor aki. Pasobra ounke Satanas sa ku e ta bensí, e ainda el a baha ku kiko? Ku forsa. I el a bai tras nos yunan, el a bai tras bo finansa, el a bini, Hermana White di a bisa ku e ta den tur lugar den nos kas, den kada departamento di nos kas e t'ei. E ta den kushina, e ta den wc, e ta den kamber, e ta tur kaminda. Hermana White ta deskribí ku su angelnan malbado, su agentenan, ta kana den e kayanan di e siudatnan. Anto dikon nos ta sinta i nos no ta hasi uso di e arma poderoso di orashon? Pa Señor por despachá su angelnan ku ta eksedé den poder pa bai kombatí e forsanan di mal ku ta eksistí tur rondó di nos. Kiko bo ta pensando? Silensio ta reina, pero e ta papia. Nos ta sigui. Oracion di fe, Hermana White ta bisa, ta e arma cu cua nos por resisti cu exito tur atake di e enemigo. Hermana Claudette, cinco minuut so mi tin? Of mi no ta lesa bon? Ok. Mi mester keda akinan. Mester obedece. Pakiko e yu homber i yu muhénan, Hermana White ta prunta, di Dios mester resistí pa resa? Ora ku orashon ta e yabi den man di fe pa habri e magazein di shelu, unda ta depositá e rekursonan sin límite di omnipotensia. Bisa e persona ku ta banda di bo, Bo tin un yabi den bo man. Bo tin un yabi den bo man. E ta un yabi poderoso. I bo, mi ta invitá bo pa bo hasi uso di dje. Despues di esei, nos sa ku oracion tin poder, nos tur ta resa, nos, algun di nos tin nos, nos kompañero o kompañera di oracion, algun di nos ta lidernan di oracion den nos iglesianan, algun di nos ta pertenesé na kadenanan di oracion. Pero ban abordá un tiki kon pa ta un guerero di oracion. Dikon e konsepto aki di guerero? Nos a deskribi kaba. Nos ta den un lucha. Pero nos lucha, e apostol ta bisa nos, e apostol Pablo ta bisa nos den Efesios, e no ta kontra kiko? E ta kontra kiko? Kontra kiko? Potestadnan. I nos no ta sufisientemente fuerte riba nos so pa nos bai den e bataya ei. P'esei e ta invitá nos pa nos wòrdu bistí ku kiko? Ku e armadura. Si bo ta un guerero, bo mester ta bon bistí pa bo bai den guera, sí òf no? Anto ora ei ban mira e siguiente parte aki. M'a bisa hermana Claudette ku un di mi obhetivonan durante e weekend aki ta pa nos repasá kual ta e mishon di e ministerio di orashon. Pakiko boso ta kere ku nos tin e ministerio organisá aki den nos iglesia? M'a duna e respuesta kaba den loke nos a bisa. Ken kier kontestá? Nan ta stream pero No, niun hende kier bisa nada? Awel, mi ta den un monólogo, mi ta bai bisa bosnan. Laga nos resa hunto anto. Resa ku mi. E mishon di e ministerio di orashon ta pa kiko? Pa promé instruí i despues kiko? Motivá e iglesia en kuanto di e importansia di orashon individual i kolektivo, promoviendo e nesesidat di hasi orashon un pa otro ku fin ku e fin di produsí un reabibamiento spiritual i pa nos por ta yená ku e Spiritu Santu. Pakiko? Pa proklamá e evangelio ku poder, terminá e obra i topa ku Hesus. En español dicen más claro, no canta un gallo. Mi ta contento di mira boso president Pastor Ramirez. Pastor, tuma e cos aki, mand'é den un flyer pa tur bo iglesianan. Pasobra nos ta existi, nos tin un mision. I m'a bisa boso na e introduccion cu oracion ta e motor, e ta e, e, how do you say, the, ora bo ta den un barco grandi, nan tin loke nan ta yama the, the, the cuarto de maquinas. Con bo ta traduci esey na papiamento? Ke men di e cuarto de maquinas den un boto grandi, un ship, ta caminda nan tin e traha riba e corazon di e. Nan. Sa den e kayanan pidi Señor despachá su angelnan ku ta eksedé den poder pa e move riba e kurasonnan di e hendenan ku ta drumí den nan kas, pa Spiritu Santu por drenta, traha ku nan, molestiá nan, lanta nan for di nan soño spiritual pa nan sabi ku e tempu ta lat. Esei lo ta mi sermon djasabra mainta. Pa habri nan wowonan na e bèrdat ku ta Jesucristo. Reavivamentu spiritual lo bini den e asosiashon i e union aki atraves di orashon. E evangelio, e palabra di Dios lo kore ku poder atraves di orashon. Na ingles tin un kantika, un himno ku ta bisa, I need the prayers of those I love. Bosonan ta kant'é tambe na papiamentu, pasobra nos ta ta kant'é akinan. Mi tin mester di orashon. Ah? Anto ora ei, e parti ei tambe, e rumannan ku ta swak den e fe, e rumannan ku ta dual bai, Ora boso ta resa pa nan, i kada kien ta resa pa otro hende, bosnan, e iglesia lo ta reanimá, e iglesia lo ta reavivá. Mi no a bin for di Merka ku ningun sekreto òf un un saku yen di ideanan straño. Palabra di Dios tin poder. I e spiritu di profesia ta sostené esei. Anto ken mester resa? E parti aki sí mi gusta, hermana Maga, mi ta kontento di mira bo. Ken mester hasi orashon? Unda e e mucha hombernan ta ku por a yuda mi pa esaki? Mi tin algun kosnan ku mi no kier lubida. Ban mira ken ta esnan ku mester hasi orashon. Rumannan, bosnan, ken bosnan ta kere mester hasi orashon? M'a duna e respuesta kaba, pero ban mira si bosnan ta atento. Masha danki. Nan a kore manera angelnan ku a wòrdu despachá for di e reinonan selestial. Danki, danki, danki. Ken ta esnan ku mester hasi orashon? Ken? E pueblo di Dios. Tin un bon studiante akinan. Laga nos resa e bers ku nos sabi di memoria kaba, pero laga nos les'é. Si, kiko? E ora ei, si e pueblo ku ta pertenesé na ken? Na ken? Na mi so, na mi so! Paga tino, paso si nos tin otro dios i nos ta resa na e Dios berdadero, orashonnan no ta wòrdu kontestá. I kiko mas? E ta bisa, Humiyá nan mes, resa na mi. Kombertí i stòp di sigui riba mal kaminda, e ora ei, e ora ei, e ora ei, kiko lo pasa? Señor lo skucha i lo mi kiko? Pordoná nan pikánan i lo mi rebibá nan tera. Esaki ta palabra di Dios. Awor, nos tin e respuesta. Ken mester hasi orashon? Ken mester ta guerero di orashon? Henter pueblo di Dios mester ta guerero di orashon. Ora nos bai den Beibel, nos ta mira e modelonan. Bosan ta kòrda ora tabata tin e situashon den e tempu di Ester? Kiko a pasa? Kiko a pasa? Henter e pueblo a sigui su direktrisnan i nan a uni den orashon. Pero kiko ta pasa ku nos awe? Ami ta e bos di alerta, no de krítika. Bos di alerta. Ora nos yama pa ayuno i orashon, nos ta mucho kansá, nos tin doló i kabes, pia ta morde, no por hinka rudia. Awel, ami no ta bai bisa esei paso desafortunadamente artrotis, artrosis, ups, i artritis a causa cu ya mi tin basta un par di tempo cu mi no por rudia. Of si mi hacié, e, e, e ta manera mi rudia ta lock, anto e ta un dolor increibel. Pero den nomber di Señor, nos ta sigui padilanti, paso su poder ta sostené nos. Pero e punto ta, O, den tempu di Ester, henter e pueblo a reuní, i esaki a wòrdu kumplí. E promesa aki a wòrdu kumplí den nan, pasobra nan a uni, nan a resa, i el Señor di shelu, no esun riba e televishon, Señor di shelu a skucha i El a El a respondé, i nan a sali viktorioso. Esei ta keda pa nos awe. Is that row over there? Oh my! Is that Anna? Oh my! Anto ora ei un guerrero di orashon no ta un hende speshal, sino kiko? Lesa ku mi. Kualkier persona ku ta skohe, skucha bon, ku ta skohe pa kiko? Pa dediká su mes na e disiplina di papia ku Dios, ku e enfoke Ku orashon ta un arma potente den e bataya spiritual. Bisa e persona banda di bo, bo ta un guerrero di orashon. Anto bo tin un arma potente. Bosnan ta mira kon Dios ta reafirmá nos awe nochi den su Palabra? Awor ei nos a bisa, Hermana White a bisa ku orashon ta e yabi den e man di fe. Sierto? Awor aki, segun e Palabra di Dios ku nos a lesa, E ta mustra nos ku kada un di nos ta un guerero di orashon, pasobra abo i ami tan e ta den e bataya spiritual ku ta tumando lugar. Rumannan, tur e kosnan ku nos a konta awenochi ku risa, ku ku ta hari harimentu, nan ta real. Paso Satanas ta asina astuto, kualkier kos e ta bai Comenzá stroba pa nos no keda enfocá riba e arma poderoso cu nos tin pa vence tur obstáculonan y pa nos por sigui ta vencedornan manera Jesús a bisa caba. Anto con pa haci esaki? Rápidamente, laga nos bai. Hermana Claudia, controla mi paso Pastor Dufis a perde e banda. Cuanto tempo mi tin? Cuanto? Dies minuut. Rumannan, bosan ta bin bak mañan anochi? Bosan ta bin tempran? Nos ta bai sigui kombersá i tambe nos ta bai hasi orashon i mi ta bai kompartí algun téknika ku boso kon nos por ta guereronan potente. Mara nos por nos por tin mas tempu pero asina ta riba e mundu aki. Anto ora i kon pa ta un guerero di orashon anklá marchando den e guera ku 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 ánimo. Number un. Ku ken bo mester kuminsá? Bo mester kuminsá ku bo mes. Bo no por pidi pa mundu si bo mes no ta den pas ku Dios. Rápidamente, number 2. E klas a bai drumi. Ok. Number 2. Resa ku e palabra. Un di e téknikanan mas konosí pa e outora di e tempu aki ku hopi di boso ta konosé, Stormie Omartian, e no ta adventista. El a skirbi hopi hopi bukinan. El a inventá promé kon pa hasi orashon pa nos yunan, despues pa nos kasá, despues pa nos yunan adulto i asina aki el a hasi di e ministerio di orashon un kos bunita i grandi basá riba su propio eksperiensianan. I e ta e a el a trese bèk na bida loke ya kaba ta den Beibel. Pa resa ku e palabra. Ami ta den un grupo di orashon ku ta internashonal, dirigí pa un iglesia na New York, Iglesia di Philadelphia. Anto djabièrnè nos ta resa solamente pa nos yunan. Nos ta bini huntu i nos no ta papia nada, nos sa ki nos ta bai hasi, nos tin e tema, nos ta resa pa nos yunan, pero nos ta skohe un grupo di di muchanan den e mundo ku nos ta bai resa pa nan. Nos ta resa pa e muchanan ku ta víktimanan di tráfiko i abuso seksual, nos ta resa pa e muchanan ku a wòrdu kidnap, komo ta bisa kidnap otro bes? Sekuestrá na Afrika, nan ku nan yifroi skol. Nos ta resa pa e muchanan ku ice tin será na Merka. Nos ta resa pa e muchanan ku ta riba kaya. Pero na dado momento nos ta kuminsá resa pa nos yunan i nos ta yama nan nomber den orashon. Mi rumannan, e ta manera un kantika ku nos ta kanta. Ora esun ku ta resa ta kasi kabando, esun otro ta drenta, Haleluya! Gloria a Dios! I nos ta sigui resa, Señor, nos ta sigui yama bo danki. Nos no ta bisa pidi, pidi. Señor, nos ta yama bo danki pa nos yunan, Señor. Señor, nos ta yama bo danki paso segun bo promesa den Beibel, abo ta bai salba nan, paso bo ta bisa ku lo bo trese nan bèk na nan border. Anto ora ei nos ta bisando, Señor, nos yunan ku a bai for di evangelio, Señor lo trese nan bèk. Anto nos ta resa segun e palabra. Mi rumannan, e Beibel ta yen di promesanan ku nos por reklamá. Tur dia nos por reklamá e promesanan di Señor, paso e no ta homber pa e gaña ni pa e minti. Bisa papia mentira, nos ta bisa na papiamentu, bon? Anto loke e ta bisa, E ta bai kumpli. Paso esei ta e Dios ku nos ta sirbi. Anto, resa segun e palabra. Rápidamente, bisti e armadura! Bisti e armadura di Señor. Nos mester, manera m'a bisa kaba, bi Efesionan seis ta bisa nos. E guerrero di oracion mester siña bisti cada dia e armadura pa e sali. E mentalidad ta reconoce cu bo tin un enemigo cu ta kico? Real! Nos enemigo ta real y e ta sigui lucha cu nos pa nos perde nos fe. Pero Señor Jesus a reza pa nos. Y el a reza pa nos fe no falta manera el a reza pa Pedro. Ya? Anto nos mester tin e actitud diario aki de bisti e armadura de Dios, cu tur mainta den nos oracionnan, ora nos presenta dilanti di Señor, nos mester ta pidié pa su Spiritu Santu ta e forsa mas poderoso di nos bida e dia ei, pa nos por vence contra e atakenan mental y emocional di e dia. Ora bo ta den tráfiko, oh my gosh, kuantu di boso a bai den Bronx? Sí, pastor, kuater minüt, lo mi kaba. Kuantu di boso a bai den Bronx? Den New York? Oh my, uf! Ke pesadilla! Bosnan sa mi no ta papia mentira, pastor ta akinan. Emocionalmente mi ta bira alterá den tráfiko na New York. Nos ta biba na Long Island, nos ta biba riba e isla. Noemi ku Erika bai einan, einan nan ta trankil, sí o no? Pero ora bo bai den Bronx, anto un di e atake mental di Satanas ta e hendenan ku ta bini den e e den e tráfiko, fua, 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 pi, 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 pi. Anto ayanan nan ta saka dede, nan ta. Anto mi ta bisa mi kasá, mi ta bisa mi, te wak, rumannan, mi no ta gaña, mi kasá ta kore outo, anto ami ta, mi ta wanta brek. Anto den nos dos den outo, anto mi ta pa, pa. Mi no por. Anto esei ta un guera mental, Satanas ta bin ku kualkier kos pa desestabilisá bo. Pero den nomber di Señor nos ta mas ke bensedornan. Mas ke bensedornan. P'esei nos mester bisti e armadura. Pastor, mi ta kabando. Wak, Claudette, mi ta bai gana. Señor ta ku mi. Number kuater, kiko nos mester hasi? Sea spesífiko i kiko? Persistente. E historia den Beibel di e mama ku a bini serka e hues i pidi, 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 pidi. Algun hende ta bisa, Hermana, pero si mi a bisa Señor kaba, pakiko mi tin ku ripití? E e relato bíbliko, kuminsando e ta bisa nos e motibu pa kual nos mester sigui insistí te ora nos haña. Te ora nos haña. I Señor no ta kansa di skucha nos. Anto nos mester ta spesífiko. Algun di nos ta kere ku ora nos bini dilanti di Señor mester bin ku palabranan bunita. Esei ta orashon bashí. Señor, mi ta rabiá, bon rabiá mi ta. Abo ta bisa mi ku mi no mester mi rabia òf mi enoho tuma e mihó parti di mi. Señor, mi mester di bo Spiritu Santu awor aki. Paso si bo no yuda mi, Señor, Abo sa loke ta bai pasa. Mi ta den live stream pero mi a bin akinan pa proclama cu Dios ta bibu. Mi a bin akinan pa proclama cu Dios ta cu nos y cu E lo sigui ta cu nos te na final. Mi ta corda, mi ta tin un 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 chef na trabou masha ferfelo mes. Cansá mi te na mi alma. I m'a kuminsá resa. I m'a kuminsá proklamá ku Señor lo hasi un kos grandi. I e mainta m'a lesa e bersíkulo di Beibel, mi ta den kadena di orashon, anto mi di, Señor, lo mi spera e obra grandi ku bo ta bai hasi, anto m'a bisa su nomber, Ora bo kita Roe Engelhart for di mi kaminda! Rumannan, Bosnan no ta bai kere pero mi casa ta akinan como mi testigo y henter cielo ta mi testigo. Cuminsando januari su chef a yama un reunion pa un solo punto den e agenda. As of from today, Roe Engelhart is no longer part of this department and of this institution. Alabado sea Dios! E kier a converti e departamento di cuidado spiritual na e hospital den un kamber. Ku tur respet, lo mi laga e historia te einan. Pero Señor ta bibo mi rumannan. Nos ta den un bataya ku ta real. I Señor kie pa nos wordu reanimá. Señor kie pa nos keda ku nos mirada riba e binida di Jesucristo. E no ta un kuento, e no ta un historia, e ta un kos real. P'esei, nos mester intersedé pa otro. E guereronan tambe por wòrdu yamá intersesornan. Kiko guereronan por wòrdu yamá? Intersesornan. Kabando den seis sekonder. Un berdadero guerero ta para den e brecha pa otronan, manera Moises a pidi Señor. Moises a pidi Señor pa e pueblo. Hesus mes a resa pa nos i pa tur esnan ku lo kere den dje. Resa pa bo enemigunan tambe. Esaki ta kita e poder di e enemigo i e poder ku Satanas por tin riba bo bida. I finalmente, Finalmente, laga nos hasi orashon, pasobra uní den orashon nos ta bai. Dios bendishoná bo. Si bo sinti e poder di Spiritu ta traha den bo awenochi i bo kier renobá bo pakto ku Señor pa tuma orashon den serio, mi ta pidi bo lanta para komo un señal dilanti di Dios ku bo ta komprondé ku e kier salba nos i hiba nos kuné biba den eternidat. Pero nos mester abansá e Reino kon firmesa, kon balentia. Ora nos tabata biniendo na e aeropuerto awe, m'a mira un pankarta, un un pankarta, un un borchi ku ta bisa, Sin tembla! Anto si hende ku no konosé Dios ta bisa esei, kiko e pueblo di Dios mester bisa despues di a repasá e Palabra di Dios awenochi i e teologia di orashon i di sa ku Dios ta ku nos? Señor President, mi kier ata bo pueblo para dilanti di Señor renovando pakto awenochi pa nos tur aseptá e yamado di ta berdadero guerero den su reino. Pastor kier resa? Nos ta resa. Señor Dios, awe nochi nos kurasonnan ta regosihá. Pasobra atraves di instrumento humilde ku Señor a trese for di Merka, Señor a konfirmá na nos e poder di orashon. Danki, Tata di amor, pa pone na nos disposishon un arma asina poderoso. Un arma, Señor, ku den e tempu ku nos ta aki, Señor, awor, manera wòrdu bisa aki na awe nochi, ta e mehor arma ku nos por usa, Señor, kontra e atakenan i engañonan ku e enemigu kada dia, Señor, ta promové rondó di nos. Tata di amor, nos ke pidi Bo di un manera speshal komo nos Tata ku a trese nos akinan awe nochi, pa nos por realmente namorá di orashon di tal manera, Señor, ku ta loke nos ta hasi den tur, pero den tur momento, Señor. Danki, Señor, ku nos solushonnan hopi bia ta un orashon di distansha, Señor. Yuda nos komprondé esaki. Saka nos for di e lugar aki, Señor, ku e kombikshon ku nos lo bira e pueblo, Señor, ku realmente lo pone orashon den nos bida manera rosea, Señor, di nos bidanan spiritual. Bendiciona cada persona cu ta aki na awenochi, for di esun di mas yong te esun di edad mas avansa. Pero saca nos for di e lugar aki, Señor, cu e determinacion cu oracion ta bira e arma cu djaor en adilanti nos lo pone den practica tur momento binticuater shete, Señor. Danki pa ta nos Dios. Danki pa usa hermana Marta di un manera special, Señor. Danki, Tata di amor, cu nos tin mas pa aña mañan. I tambe otro mañan. Tene nos ku bida, Señor. Tene nos salú i apartá tur loke, Señor, ku por stroba nos di ta akinan mañan anochi i tambe sabat. Ta nos orashon i gradisimentu, Señor, den úniko nòmber, e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Danki. Bon nochi rumannan, mi ke baha un rato asina pa mi por cuminda rumannan y tuma un par di brasa y duna un par di brasa y asina nos ta bay cas contento y mi ta mira rumannan mañan anochi cu boso amigonan y e rumannan cu no por a bini awe. Bendicion. Ok, mientras bo ta bayendo cas, keda sclama riba e poder di e Spiritu Santo e yo bida lat. Nos ta den segura Dios i nos ke wòrdu liberá. O Dios bin toca nos awor, nos tin mester un toke di bo. Nos ke scucha bo voz, nos ta habri nos corazon, o Dios nos ke Bo toca nos, nos tin mester.